Olá, belun sira, di'ak hotu ka lae, bem-vindo mai kanál Família do Seu Rebocho. Ok, imi haree ona bolu ne'ebé maka ohin ha'u hatudu ne'e. Tuir imi-nia hanoin, bolu ne'e hanusá? Furak ou não? Ba sira ne'ebé maka han ona, imi hakarak hatene oinsá ha'u halo bolu ne'e, bele mai hamutuk ho ha'u. No ba sira ne'ebé maka seidauk pernah han i hakarak aprende, mai hamutuk ho ha'u. Okidoki, bolu ne'e nia naran bolu brigadeiro. Normalmente ema Brazil sira mak halo. Iha ne'e ha'u de vez em quando sosa de'it. I ohin foin primeira vez ha'u konsege halo bolu ida-ne'e i nia rezultadu sai kapás loos i furak para mate. Portantu, se imi hakarak hatene oinsá ha'u halo bolu brigadeiro ida-ne'e, mai hamutuk ho ha'u, hodi nune'e imi bele hatene detalle ne'ebé loloos. Mas, antes do mais, ba imi sira ne'ebé foun, ne'ebé mak foin aparese iha ha'u-nia vídeo ida-ne'e, favór boot ida, subscribe hela ami-nia kanál, husu fali imi-nia like, no share tutan ba imi-nia família ou amigus sira ne'ebé imi koñese. Ok, guys, bolu brigadeiro ne'e ita tenke halo bolu xokolate ida aparte, i depois mak ita halo nia kalda naran brigadeiro aparte. I depois ita tau ba iha bolu xokolate nia laran, no mós ita sei cover iha bolu xokolate. Portantu, iha vídeo ida-ne'e ha'u sei la hatudu ba imi oinsá ha'u halo bolu xokolate. Tanba ha'u pernah halo ona bolu xokolate, ne'ebé mak imi bele klik iha link ida-ne'e, ou senão imi bele haree iha deskrisaun, ok? I hodi nune'e imi bele hatene oinsá ha'u halo bolu xokolate. I ha'u sei hatudu de'it ba imi oinsá ha'u halo kalda brigadeiro. Hodi nune'e vídeo ne'e labele kleur i imi la bore. Ha'u-nia bolu ha'u halo tiha ona ohin dadeer-saan, ha'u ko'a tiha fahe ba rua. Agora ha'u sei halo nia kalda brigadeiro ne'e, i depois ha'u sei enxe ba iha nia meiu ne'e, depois ha'u sei cover iha bolu nia leten. Portantu, se imi hakarak hatene oinsá ha'u halo kalda brigadeiro, cek uluk link ida iha leten ne'e, oinsá ha'u halo vídeo bolu xokolate, ou haree iha kolom deskrisaun, oinsá ha'u halo bolu xokolate. I depois, imi bele fila fali mai, hodi haree vídeo ida-ne'e, hodi nune'e imi bele kompleta imi-nia bolu xokolate, sai bolu brigadeiro. Ora bem, belun sira, preparadu? Vamos lá. Mai hamutuk ho ha'u, hodi haree saida de'it mak ita presiza. Okidoki, para halo ita-nia molho brigadeiro, ita presiza manteiga, kanuru-han rua, xokolate pó ne'e, kanuru-han haat, susubeen lata, ou susubeen enak ne'e, ida, ida-ne'e natas, pakote ida ou 200 ml. Se imi la iha natas, bele uza susubeen biasa, 200 ml, no mós ho ida-ne'e ne'e, xokolate rahun, hanesan ne'e para orsida ita bele tau ba iha bolu nia leten. Ok, belun sira, agora mai ita halo molho brigadeiro ne'e. Primeiru ita sei tau uluk ita-nia lata susubeen enak. Lata não, fakar susubeen enak ne'e ba iha sanan ou tasu ida nia laran. Tuirmai fakar natas ba. Hanesan ha'u dehan, imi la iha natas, bele tau imi-nia susubeen biasa. Oke, aduk uitoan. Depois fakar ita-nia xokolate em pó. Kedok. Hotu tiha tau ita-nia manteiga. Bainhira, saida? Bainhira ingrediente sira iha hotu ona iha sanan laran, ita bele halakan ita-nia ahi. Ita bele halakan ita-nia ahi. I depois ita komesa kedok. Iha ne'e ahi tenke neiik, belun sira, tenke ser yang paling, paling rendah. Ne'ebé paling neineik liu ne'e. Agora ahi komesa lakan ona, ahi neineik loos, labele uza ahi boot, tenke ahi paling neineik liu mak ita iha. I komesa ita kedok. Prosesu ida-ne'e kleur, belun sira. Ita tenke halo pasiénsia. Ne'e para hodi nia rezultadu ne'e bele sai di'ak. Pois belun sira, prosesu ida-ne'e, hanesan ha'u dehan tiha ona, nia kleur i ita labele para kedok, oke? Ita tenke kedok hela de'it para hodi nia labele mutuk ou labele belit ba iha sanan. Tanba se ita para ne'e, nia sai belit tiha, depois nia rezultadu ladún di'ak. Oke, belun sira, hanesan imi haree, nia komesa nakali ona. Maibé iha parte ida-ne'e mak ita tenke tomar liu atensaun para hodi nia labele mutuk ou belit ba ita-nia sanan. A partir de ida-ne'e nia nakali ne'e ita tenke kedok nafatin durante 4 ou 5 minutos ida hanesan ne'e. Ne'e para ita bele konsege to'o iha pontu ne'ebé mak ita hakarak, pontu ne'ebé mak nia sai brigadeiro, ok? Bem, belun sira, nia liu ona 5 minutos. Ha'u nunka para dala ida, nein dala ida. Hanesan imi haree, xokolate ne'e komesa kental loos ona. Bainhira ha'u pasa kuliér hanesan ne'e, imi bele haree nia la belit ba sanan. I depois, bainhira ita uza kuliér ne'e halo estalada hanesan ne'e, nia sai hanesan ne'e, imi haree, xokolate ne'e kental loos hanesan ne'e, entaun iha ne'e nia pasa. Iha pontu ne'ebé mak ita hakarak ne'e, mak ne'e duni ona. Bele hamate ita-nia ahi. Nia nakali loos, i nia pontu mós kapás loos, tuir ida ne'ebé mak ha'u hakarak. Ahi ha'u hamate tiha ona. Oke, ha'u fakar mai iha ne'e ha'u-nia be brigadeiro ne'e. Hanesan ne'e para nia labele, hanesan ne'e para nia malirin lalais, belun sira. Se ita husik de'it iha sanan ne'e kleur, tanba sanan kan manas hela ne'e. Belun sira, se imi hakarak para nia atu malirin lalais, bele hatama ba iha jeleira, mas imi tenke taka ho plástiku ida iha leten, depois hatama ba jeleira laran. A few moments later. Oke, belun sira, ha'u-nia be saida, topping ou molho brigadeiro mak ne'e, nia pasa ona, malirin ona. Agora ha'u sei tau ba iha bolu nia leten. Bolu ha'u fahe tiha ba rua, ida mak ne'e, depois ida depois mak ha'u sei hatudu ba imi. Agora ha'u sei tau ida-ne'e ba iha bolu ne'e nia leten. Pois é, belun sira, ohin ha'u haluha tiha atu hatudu ba imi, ida-ne'e ne'e ha'u kahur susubeen uitoan, ho mós ho ganansi, oh, ganansi não, ho mós brigadeiro uitoan, brigadeiro kanuru ida, ho leite biasa ne'e uitoan, ha'u kedok hamutuk. Agora ha'u tau ba iha bolu ne'e nia leten para hodi bolu ne'e bele fika molhado, ou úmido. Hanesan ne'e. Agora sei tau brigadeiro ne'e iha leten. Hanesan ne'e. Brigadeiro no iha koko para gostu, né? Bem, ha'u sente brigadeiro ne'ebé ha'u tau iha bolu ne'e nia leten pasa ona. Agora ha'u sei taka bolu ne'e, depois ha'u hatudu fali ba imi. Ok, bolu ha'u taka fali ona. Entaun ha'u tau tiha ona be bolu nia leten. Agora ha'u sei tau mós ho kreme ne'e fila fali. Belun sira keta haluha, tau mós iha bolu ne'e nia ninin ou nia lolon. Hanesan ne'e. Oke, agora ita halo iha nia leten ne'e. Kabeer. Bainhira ita uza espátula, nia rezultadu sempre sai furak. Belun sira, ne'e primeira vez ha'u foin halo bolu ida-ne'e. Bolu ne'e biasa ha'u haree de'it. I ha'u gosta nia rezultadu. Halo ha'u konfia an tan de'it. Oke, belun sira, ha'u sente ha'u-nia bolu ne'e cover hotu ona ho brigadeiro. Iha nia ninin, mós iha leten. Agora, últimu toke, ita sei tau xokolate ida-ne'e ne'e ba leten. Ai, meu Deus. Fakar, oh. Halo hanesan ne'e de'it, la'ós fakar não. Tau de'it nia hanesan ne'e ba leten. Ne'e ha'u bele imajina barak mak agora ne'e kabeen boot hanesan ha'u. Agora tau xokolate rahun ne'e. Rahun não. Ba iha leten. Keta haluha iha mós ninin, belun sira. Oke, nia ninin tau hanesan ne'e. Epa, ha'u atu tuur hanesan ne'e. Olha, oh. Não sei se imi konsege haree. Não sei se imi konsege haree, belun sira, hanesan ne'e de'it. Tau de'it ida-ne'e ba leten hanesan ne'e. Tau de'it buat ne'e ba leten hanesan ne'e. Ninin, ninin bolu ne'e ninin. 1 hour later. Ok, belun sira, ida-ne'e mak rezultadu finál husi ha'u-nia bolu brigadeiro. Bolu ne'ebé mak ha'u gosta. I primeira vez ha'u foin mak halo. I ha'u feliz loos ho ha'u-nia an tanba ha'u konsege halo duni. Agora ha'u sei lori bolu ne'e ba iha jeleira laran, hodi nune'e aban ha'u bele oferese ba ha'u-nia oan-feto ne'ebé maka aban halo tinan. Ok, guys, agora ha'u ko'a hela bolu ne'e hodi oferese ba ha'u-nia oan-feto. Hanesan imi haree, bolu ne'e cheia de chocolate por fora e por dentro. Nia sabór mós gostu para mate. Espero que imi gosta reseita ida-ne'e. Keta haluha husik imi-nia like no share ba ema ne'ebé imi gosta. Adeus, beijinhos ba imi hotu. Tchau, tchau. Missing someone. Love with all your